Samaso aphale akulu adatelo pachaka pamodzi abale umasiya pazosati mulomo tikapatsidwa tumwayi sife madolo tikufera njira mbale pa dziko mpano aluso halipo omwe angathe. Maye sikono. Iwe ameneyo. Iwe ameneyo. Iwe ameneyo. Umaona ngati sindimva? Umaona ngati sindimva? Zokonera make sikono pakalowa njoka ndiye ndithandize, pakalowa mbewa basi ndidya ndekha. Si choncho? Si choncho? Ananyona. Koma zokonera make sikono gemu taiyambira limodzi kupanopa kumapeto ndio kwandisiye ukunena zona. Ananyona. Kuti ndichani? Ndichani choti chani? Ndamvatu. Gemu yake. Ndamva anthu amamanana kudya ise. Anthu amamanana kudya. Koma naye nkhani samanana. Iwe sunapita kuja ku sukulu. Sunapita ku sukulu kumakapanga za chinkhoso cha mwana. Mwana uja oduma muziwa iwe. Mwana uja mamuziwa. Iwe nditu unatamika kuti mwana uja ndizikhala naye uli ndi cholinga. Kodi mwana uja akana kuziwa iweyo akanafikira kwa ine. Mwana uja ndine ndinayamba ine ndikubwera kwa iweyo ndikuzakuuza. Panopo mukupanga chinkhoswe osandiuza ineyo. Pano mwanyamuka kupita ku sukulu kumakapanga nda hedi maphunzitsi chinkhoswe cha mwana. Ananyoni. Nkhani lu munthu ukamva umafunika umvetsetse. Ndamva. Ndipo ndamvesesa. Sungandiuze zochita iwe iyayi. Zimene wachitazo pali hygiene pamene popo herefe ilipo. Nkhani zona nkhani tinaiyamba limodzi ifeyo lero kundibisalira ndikumapita kumene kuchako. Mwana sakufuna kwati bwana mphunzitsi. Nanga akufuna kwati bwana nga mwana yakufuna. Mwana yakufuna ukwatiwo. Asa ndichifeke mwana ine ndinanyamuka naye kupita naye kwa hediko kuti mwana izimene mumakapanga chinkhoso usandinamize iwe makapanga chinkhoswe. Ananyoni mwani madzi. Mwana ucha tundachokesana naye patali. Timaendera limodzi. Ukafika ku polisi uko. Ukhala naye pasi apopo. Musatemawo ananyoni mungoona kulongolola. Ndipo amene wakuza nkhaniyo eniyo sanamve bwino. Sanamve bwino bwanji, sanamve bwino bwanji. Mphunzitsi amafuna aziyenda naye mwanayi mosa monkakamiza. Ndichifaka mwana anabwera mpaka na manena kumeneko kuti nkhani zakalekale zija zababu ake zija. Mwana anabwera kuno akulira. Ine natengana ndi mwana ulendo naye ku sukulu kafunsa nkhani, kafotokozera hedi nkhani kuti ayi nkhani ichilungamo chidziwike. Sikuti nkhani ndiya chinkhoswe. Musandinamize mayakasi kono, musandinamize nkhani mumakapanga za chinkhoswe. Mwana afuna akwatibwe ndi mphunzitsi. Ndiye inuyo makakambirana ndi anthu kumene koko. Kodi mwana wangu atibwa wamaliza sukulu. Mesa mwana uja. Nimesa ali form 4. Ndiye. Ndiye wamaliza sukulu. Form 4 nimesa ndikumaliza. Kuli college uko, kuli 4 years ina, ka 6 years ina akafuna kuzapitiriza maphunziro mene. Mama sikoni chonde zinthu zitisiuzana mwamva. Kutoko inu pafika iyo ja form 4 mungoona ngati basi mwana uja. Inuwe nanga chimene mmandisiyira ineyo kupita nane ku sukulu kondijani. Mmalekera nji kundiuza zokunazo kuti ku sukulu tipitire limodzi. Apo nene kuti pepani. Mene zinalili ineyo kuti nzakutengeni panalipo ovuta. Chifukwa mwana anabwera akulira. Ndikukuuzani. Ndikukuuzani ineyo. Ndinangoona kuti bwana ndithamange ndipite naye. Ndikakambirane ndi anthu onde ndinapita kumene kuja nkhani yena kambiri. Koma si mmene niyo mwamvera ka anthu mudzi muno. Ineyo ndamva choncho kumene, ineyo ndamva choncho kuti kuku kuli chinkhoswe cha mwana akukwatibwa ndi mphunzitsi. Mayi kasikono kuteko anapita ku sukulu uko kukakambirana za chinkhoswe. Ayi, ndembana akakwatirane ndi mphunzitsi mwana yasakufuna. Azipanga naye zinthu asakufuna. Iyeyo mwanayo wakana? Wakana mphunzitsi. Wamukana. Koma kwenikweni iyeyo akufuna chani kwenikweni mwana uja? Inuyo maganizo anu amene mwamulangiza mwanayo ndiye mwatichani pomulangiza. Abambo ache aja anakanidwa. Muleremba anamukana. Anyamata enawa akuakana. Kwenikweni iye afuna chani? Afuna sukulu. Afuna chani? Amalize kaye maphunziro ake. Akamaliza maphunziro ake ndi pamene azapeze mamuna ndikubwera naye inu ndine ndikutionesa. Form 4 yachepa. Form 4 yachepa. Sana malize mwana. Kwenikweni mama sikono pena pake tuite ntibuzimunikira mwana uja. Mumaziwa zokuna zoti munthu amakhala ndi nthawi yache yofusiridwa. Ndiye. Munthu amakhala ndi nthawi yofusiridwa. Ukamafusiridwa uja ndikumango akana amuna kumango akana amuna kumango akana amuna kenako amakusiya amuna usakufusirazo. Aliyese imakhala ndi nthawi. Uyoyo ndiyo. Pamene muli basi simafusiridwa. Iye ndikufusani. Pamene muli basi amakufuna namuna. Ineyo amandifuna. Amandifuna. Komano iye uja size yake yokuti amange ukwati ndi imene ija imake. Iye amange ukwati mwamva. Mwana uja ndi wanzeru musamphere sogolo lake. Mbuzi siyo amafuna zimphera mwana yofulu. Ndifake nena nyamuka ulendo naye kumeko. Nangasema ndinamiza kuti ndizingokuchongera olo zokhoza olo zolakwa ndizingokuchongera zikhoza. Iye azichonga zo azingonchongera zinthu walakwa ndi azimuchongera kuti wakhoza. Ndikufotokozeni ndi zambiri tu. Nditenge mphasa. Iya imphunzisiyo iyeyo azingomuchongera mwana okuti walakwisa ndi azingomuchongera chifukwa chokuti ndikazache kuchitikiratu masukulu ambiri ati mwana yakalola chibwenzi akamakana azingomulepheresa kuteko kayati olo akhoze kaya olo kuti zikumakhala olo akhoze amulepheresa olo akhoze chifukwa choti wamukana kakolope kunyumba akakana kumamulepheresa nkalasi. Komano pena pake mabuku kamsire kunyumba akakana kumamulepheresa nkalasi. Komano pake sikonongo ucheni ndithu mphunzitsi kuti iyeyo ali pa ntchito ndithu mwanaye akumukana mphunzitsi. Ndipo aliso ndi mkazake. Ali nika sikufikira kundilatira ndamtuma. Kodi iye ali ndi mkazake sopyuta ameneyo? Ndamutuma kwanuko kuti akakuitaneni. Simunakumane naye. Afuna iye mene wacheperamo azimenyana ndithu akhale mita. Iya inotu mmalalata panje. Ndikanditenge nkeke. Make sikono. Nkazi mamunayo ali ni kaza Jesu. Iye akanakhala zokuti alibe nkazi achitika namulola kuti atani akwatirane naye. Ola nakanakhala zokunazo kuti sanatani sanakwatire. Tikanangomuuza zokuti nangasi wathu yamalize sukulu akanakhala PTM wache. PTM? Yetwe. Ndekuti chani? Promise to marry. Sikanakhala chonchotu. Kuti wathu yakamaliza sukulu azamukwatire sokolo munthu. Chimene chikanachitika chikanakhala choncho. Chimene mukufuna inu choti basi Naomi uja akwatire. Iya munthu akakula amayeneka akwatire kapena akwatiwe. Ntakhalane apo. Zimakhala choncho tumaje sikulu. Ndantuma kwanu. Nanga munthu usingokhala kumangokhala anthu sakuganizira zina zake. Kutakwene pera paka kumandipasa tu maganizo tu mwana itu. Fuka pafika iye paja iya ndithu. Musadandaule. Kuti uwona ntuma kwanu. Ana panopo ndikunena pano kuti ndamutuma chifoti ine ndaona kuti zinthu zizikukula eti. Ine mwana uja ndi mmene alili panopa kuti ndimuyankhule sizitani sizimveka. Sakumva? Apanafika topoti ku sukulu sindipitaso. Ndiye kuti muzi monse muno anthu nkhani ndi andani ya ine. Eyetu. Oh, uthandaza zoti muzi munomo nkhani ndi imeneyo ineyo tunde sinaimvetiyo kuti ndamva za ujenizo. Mphunzitsi anafika tupomuza kuti koma abambo anu. Eyetu. Kumamutiza? Usukulu? Ife ndiye kumatikana. Ali koma inu ife kumatikana? Mache sikono wandira kuiratu. Ndisakunamize wandira kuira kwa basi. Chifukwa zimene ukanandiuza pachiyambi pamene ukanyamuka iwe nkumapita ku sukuluko ife tonse ndikunyamuka ndikupita ku sukuluko zikanakhala zinthu za hygiene kwambiri wamva. Ndikukuuzani tu. Zikanakhala zinthu za hygiene ineyo kukafika kumene kufika mphunzitsi amene ndikanamphunzitsatu. Iye ndimphunzitsa amaphunzitsana ine ndikanamuphunzitsa. Ndikale inu ndine tinamba kucheza. Ine nazo ndikangotengana ndinu sitikatha kukamba mfundo chifukwa inu simuchedwa kupsya mtima kulalata mukapezeka mukulongola kumene. Ayi sana sakuchita zinthu zabwino zona mwana sangaphunziretu choncho. Pansi koma hedi anatithandiza. Ndinachita kuwauza hedi kuti ineyo sindilola. Aphunzitsi amene ali ndi mchitidwe ngati umene uwu aziwe. Ndipo osati angoziwa okha amangidwe ndithu. Ndifuna ndione kuyikapo ndithu. Pepatu wangoenda. Sunandipezeko? Sinapezeko anthu. Nangomva kuti ati mwachokako mubwera soko. Ndachokako ndimabwera kunoko. Muli bwanji? Ndili bwino kai. Ndili bwino. Zikomo. Zikuyenda? Zikuyenda. Zikuyenda? Unena zona? Sopano ndikuzimvazi. Tapita ukatenge ijeni nyumba. Osachoka paja ndati kubwera anthu. Iye nanga simukandifuseko. Mufuna katenge chani? Mufuna katenge chani? Akautungeni madzi. Ine ndarira kuti ndifuna madzi. Make sikone yoya. Malambe. Make sikone ine ndarira kuti ndifuna madzi. Ndikuzane ndi ahedi achilungamo. Akuti ukabwerese mabuku onse a sukulu. Iyeyi? Amphunzitsiyo. Ulembeso ripoti pano. Yatha. Ripoti sikutha kumeneko? Ndati ehe. Iyayi, mphone ndisopano zikamakhala chonchotu ana saphunziratu. Bolani wathu iyi wafika form 4. Ife timadalira aphunzitsi. Timadalira aphunzitsi ndi kholo lawo la kusukulu. Akachoka m'manja mwathu akapita m'manja mwa aphunzitsi ndiye kuti ali m'manja mwa aphunzitsi. Ndipo mphunzitsi amene ndi amene akuononga mbiri ya aphunzitsi onse. Chifukwa si aphunzitsi onse amene amapanga zimenezi. Ena ndi abwinobwino. Ena ndi abwinobwino. Koma ikaola imodzi. Kodi maphunzitsiwa akusekondari wa vuto lawo ndi chani kodi? Kusekondari kokha. Ngakhale ku college ku college anga. Ku primary zikumachitika. Sukulu zasiya malo kuti kapena. Ine ndimaona ngati ndi ku primary ndi ku secondary tu. Kulikonse. Yetu. Kuteroko. Ndikukuzani basi zangolowa no chinyengo chipolowe basi. Panopo zangolowa chipolowe basi. Ndamenewo. Fikani. Fikani ndithu. Zikomo. Afike ndithu. Takulandirani. Ayi tathokoza. Ndithu. Zikomo kwambiri. Muli bwanji? Muli bwino? Ndili bwino kayi. Tili bwino. Muli bwanji? Ndili bwino kayi inuyo. Tili bwino. Zikomo kwambiri. Kaya kumene mwachokerako? Ayi kwa bwino kaya konkuno. Ayi kwa bwinonso kumene tachokerako nafe. Ndi amene watu. Pachanati kubwera alangizi. Ndithu. Chabwino. Tsopano alangizi amunda? Akutchalichi. Nimona ngati azolimalimatu. Ndena timene aonekera iwowo akoma azolimalima. Angalime. Akuchalichi. Chabwino. Nanga si ndimene nditabwera tikhazikire pasi mwanayo. Chabwino chabwino. Ampatse mawu auzimu. Awa ndi anzanga. Chabwino. Ndi ndinayitana kuti timvere limodzi. Ayi zikomo kwambiri. Yetu ananyoni amenewo. Ndingopepesa kuti ndachedwa pang'ono. Ayi musadandaule. Musadandaule pano mpakhomo. Yetu ndithudi. Ndiye ndimuyitani. Kodi Naomi? Naomi? Abe. Tabwera. Tabwera na sisi. Ubwera. Kani pamene. Muli bwanji? Ndili bwino kayi inu. Ndili bwino. Zikomo kwambiri. Alangizi ndimanena kuti abwera aja ndi amenewo. Ayi takulandira. Zikomo kwambiri. Ndithu. Yetu. Ndi ameneyo msikana wathu. Ayi ndathokoza. Ndithu. Inetu ntchito yanga ndiyo ngoti ndiutsogolere malingana ndi mmene mayi wana andifotokozera. Choyambirira ndimaona kuti mtsikana wathu tisampitire kumbali. Zimene amachita aphunzitsi ngakhalenso zimene amachita bambo ako ite tivomereze kuti nzolakwika. Kwambiri. Sikumphera ufulu kumeneko. Ndi zolakwikadi iweyo sunalakwitse zimene unachitazo. Ndiyeno chinthu china mwana wanga zikamachitika motere munthu umatha kukhumudwa kupsya mtima. Ife sitingayikire kumbuyo. Nanga zimene anachita zoti kuti nzoyenera ngati. Ndi ife chifukwa sitikuwayikira kumbuyo. Choyambirira chimene tikupempha chonena kuti uwakhululukire. Monga Baibuloso limanena kuti tidzikhululukira adani athu. Ndi choyambirira uwakhululukire chifukwa ukapanda kuwakhululukira ati iwe useza chintolo. Anyamulatu chintolo mwanayo. Ndi chifukwa choti wanyamula chintolo udzikanika iweyo kuti ulimbikire maphunziro ako. Komanso ngati utakanike kulimbikira maphunziro ako ndiye kuti tu akabwera mamuna wina kuti akukwatire ukwatira sanga zimene umaganiza unena kuti iweyo udzachite patsogolo pano sudzakwanitsa kuchita. Komanso ine ndimati iwe ndiwe mtsikana wabwino chifukwa awa ali ngati makolo ako. Ndeno Baibulo limanena kuti kwa Efeso ana inu mverani akubalani mwa Ambuye pakuti ichi nchabwino. Ndiye iwe ukuonetsa kuti ndiwe mwana wabwino ukuamvera makolo. Ndiye chifukwa choti ukuamvera makolo ukuyenera tsopano udzitsata ndondomeko wabwino wakuti ukhale ndi tsogolo lowala. Mwachitsanzo atsikana atu amayimira umapita ukayezetsa HIV. Kaya munamuuzapo mwanayo? Ndimamuuza. Amapita ukayezetsa. Anthu fetu pakuyenera kukhala dongosolo lokuti pafupi ndi pafupi tidzipita kukayezetsa HIV. Tidzidziwa tili bwanji mthupi ndi nkhansa ya chiberekero. Zonsezo ndi zofunikira chifukwa ngati khansa ija amatha kudziwa achipatala aja kuti mmene zililimu timuthandiziretu. Vuto likanadzakhalapo koma tikamuthandiziratu nthawi ino ndiye kuti vuto lija talipewa. Ndiye zinthu ngati zimenezozo iweyo kuyenera kuti udzidziwa kuti ukamapanga ziganizo zako zapatsogolo ziganizozo zikhale zokhazikika komanso uphunzire kudziteteza. Ndiye chinthu china chimene tinayeneranso kuti tikuthandize ndichonena kuti uphunzire kudzikonda wekha, kudzivomereza chimene uli, kumaphunzira kuwakonda enawa, kumaphunzira kuwamvera anthu amene akukulangiza, komanso kuopa Mulungu wakumwamba, chifukwa Mulungu ndi amene anatilenga chifaniziro chake. Ndiye chinthu china nchonena kuti konseku ukamaona midzi imene ikupambana ndiye kuti pamenepo pali mayi amene anaphunzira. Ukaphunzitsatu mwana wamkazi mudzi wonse waphunzira, chifukwa mayi akadziwa kufunika kwa sukulu ndiye kuti amalangiza anthu onse pakhomo paja, ana onse amalangiza. Ndiye kuti iweyo udzakhala mayi wathu wotidalira tonsefe, tidzakhala tikuyang'ana kwa iweyo. Ndiye ineyo monga waku mpingo ndimangofuna ndikulimbikitse kuti ukakhululukira anthu ukhala munthu wopepukidwa mu mtima, komanso ukwanitsa kupanga ziganizo zako, udzipita chitsogolo, komanso kumvera makolo sikukhala kovuta, kumvera ngakhale maulangizi osiyanasiyana amene timamvera pa marediyo kukhalanso kosavuta. Ndiye zonsezo ndizonena kuti iweyo uzigwire kuti zikutsogolere. Ndiye kodi iye isanafike pa size kuti angakwatiwe? Kodi mtsikana wina aliyense amakwatiwa? Mtsikana aliyense amakwatiwa, koma inu mungoganizira chimanga m'munda, chimanga chiphatike chidakali m'musi, chimanga chimenecho pakhala kanthu, chiphulapo kanthu. Sichiphulapo kanthu, koma ndikunena pa iye angokanatu amuna. Iye isanafike poti amalize. Ndimene tikunena kuti chimanga chimayenera chikhale ngayaye, kenako chimanga chonse chiphatike bwinobwino, madzi adzibwera okwanira, chikatero chimanga chija chimakhala. Mati chani chizungu chanu chija afuseni. Mati PTM. PTM ndeja. Iya timanena kuti nanga si iye isanamalize eti sukulu. Amene mukunenera mozo kunazo kuti alimbikire sukulu yache kusogoloku atha kuzapeza chani, atha kuzapeza banja. Ndiye ndanena kuti nanga si amuna wa kumufuna akhoza kungolola kuti ingokhala ngati PTM choncho eti kuti kusogoloku azamutani azamukwatire. Oho. Tsopano iyeyi zaka zake ulo 20 sizinafike ngakhale wafika form 4. Ya umatha kumuhoda tu mwana tu olo adakali wang'ono wa mmanja. Komano iyeyi ndi nzeru zake ndiye kuti tinsokonezake. Momwe akakhala mklasi ndizijatsikana amakhala mklasi akugona akulota apita. Akuganizira PTM uja tsopano. Komanso PTM uyu akambweretsera maswiti katatu mukuganiza kuti chitatsatire nchiyani. Zinali zakale zimenezo. Ndiye panopa iyeyi wapanga chisankho chabwino. Zakale zotomera si zakale zimenezo. Iya nkhani ndimene akunena awa. Munthu angamayendesa sukulu ndi banja nthawi imodzi, sukulu ndi chibwenzi nthawi imodzi. Sukulu yophunziratu inuyo uli mbanja ija imangophunzirira kuti koma imawawa. Chifukwa pena umachoka kunyumba kuja wakhumudwa, wakumana ndi nyengo zina, kuyeneka bozikakamizo kalowe mkalasi. Koma sukulu imene akupanga yeyi ndi yabwino. Aphunzire mwana amene mpaka nazafike poti apapa aphunziro anga ndathana nawo. Asapezenso amuna nayenso asaizi yake. Anthawi imeneyoyo. Komanso akakwati mansanga ndi umphawi wa mgonagona umene tikuwuputawo. Kuti inu paja munalekeza standard chani? Nda. Inu. 2B. Komanso ine ndimadabwa ananyoniwa amafuna ineyo nditakwatiwa msanga chifukwa chani? Ondibwa? Mumandikakamire ne kuti ndizipita kwazi munawo. Munthutu imakhala nthawi yache yofusiridwa. Ine ndikuoneka ngati ukakhala zokunena zokunazo kuti awafusiridwa kenako amuna amakusiya usakufusira. Umayambanso munthu kumadandaula kuti iye ayi mwakuti sindifusiridwa. Iye ayi ndikuyankha funso lachero. Kodi ine pamene ndili pano anthu samandifuna, sindinakule. Inu simunakule pamene papa anthu samakufuna. Iye ayi ndikumuyankha tu. Kufusiridwa sikumatha, bwana munthu kumangosamba ndikumaoneka bwino sikumatha. Anzanu ena saizi yanu yakuoneka ngati tiyana mtawuni. Upitirize sukulu. Ufike pamene pamafikira sukulupo. Eti. Chifukwa mmene tikuteromo ngati kumpingo kumachitika zambirimbiri, kuli akhristu amene akugwira ntchito m'makampani osiyanasiyana kuti akambirane ngakhale za mu mpingo. Anthu aja atabwerera adzimvana. Ndiye akapita iyeyu akakwatiwa msanga. Ndiye kuti sakakhaso uyu sakwatiwa apitirize sukulu yache. Koma ukumbukirenso chinthu chimodzi, munthu sungasinthe. Ngakhale mudzi muno mbiri yako yayipa, iwe ukudziwa chimene uli. Iweyo ungogwira chimenecho, udzipanga chimenecho. Basi. Iwe ngati chizinachitika ngati. Sizinachitike zimene amafuna anthuwo. Iwe zinangofuna kuti zichitike. Iwe unakana. Unakana usiruwo. Upitirize kukana. Upitirize kukana ndi wodula iweyo ndi wodula. Ndikukuza. Kazi amene amangosegula samamufuna amuna amakhala othafasha. Ndipo atsikana anzake aphunzire kwa iyeyo. Chifukwa atsikana ambiri salimba mtima kuwulula poyera zimene anthu ena akuachita. Tikanangomva zotayika. Mwina akubwera ndi mimba. Koma apapa wapewa matenda, wapewanso mimba. Ndipo matenda wonga mbirimbiri. Timamvanso za fitsulo. Atsikana ambiri tu amapeza zoti ngati abereka mwachangu amapeza zoti ali ndi vuto lija lokuti kumapanga chimbudzi ndi mkodzo nthawi imodzi. Chifukwa icho amakhala kuti abereka adakali ang'ono ndiye zinthu zimavuta sizitheka kuchitika. Bene timayendera kukakhalira kumene kuja tikamakalandira mphatso yathu ya mwana. Ngati munthu chawalodzedwa. Mukunena zoona? Nimati munthu uja walodzedwa. Anthu anagwirana ufiti tikuno. Kwa basi. Ndi mtsikana wina wakenso zinamchitikira zimenezo. Pakana pano amatero. Ayi, nkhani imene ndiyonena kuti munthu thupi lake silinakhwime. Ndiye ineyo ndikuthokozeni kuti munandiyitana. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Iwenso ndikufunire zonse zabwino. Inenso ndithokoze chifukwa cha mawu anu, mwandilimbitsa mtima. Tiona kuti zisintha ndipo ndikukhulupirira zisintha kusukulu ndipitiriza. Ingokupanga transifala ingochokapo pasukulu pamenepo. Sichoncho? Ndetipita naye kuti tiyeni nyumba mukadye ndinakonza chakudya. Komatu ndikufulumira. Ayi tiyeni. Ndipitenso pa mtunda. Ayi tiyeni nyumba. Ayi zikomo kwambiri. Koma inu mukukana chakudya. Tiyeni nyumba. Wale sikono usanandikalibuse tiyeni kiro. Ayi tiyeni nakonza zatose. Chabwino. Malendowa. Akati azipita betu ndikanajera. Mukanajera zawo? Ayi. Ndikanajera ndithu. Suma ndilemekeza ifo chani kodi? Ndikufunsa iweyo osati masotuzu. Ndikulemekeza ni njoka ngatini. Njoka ndi chani? Chifukwa chani ndili njoka ine? Sineki ndiyotha ntchito sineki. Njoka ndi mayi wako. Ndema yangawo sineki. Inuso sineki fandinu pachibale. Koma ndakadziwa. Ndi moto oti iwe ndiwe moto. Ndatengera inu. Zonse kungoti pa iwe pyi. Ndatengera inu ndi mayangawo. Ayi bodza. Iya zina udakamachita bwinobwino. Udakamaonjeza. Inu mukandilemekeza Zakhali inenso ndikulemekezani. Koma ngati simukundilemekeza inenso sindingakulemekeza. Kodi chimene makantengerera nzako sako afuna wamunawo. Chimene makantengerera uku kupita makantengera kuti iye akwatirane nawo ndicha. Munadya tu ndalama. Munadya nawo. Mene mwatero mujabasa baba iya zai. Afika masukani. Tabwenda lendo. Aya loan masukani. Akomandi balon. Aya. Takulandirani kachiwiri. Akomandi balon. Zitu. Tabwenda lendo. Muli bwanji? Tili muli bwanji. Tili bwino. Tili bwino bwanji? Zikomo. Mwakumanda kutaka. Nakangodusa. Ndaimisa basi. Ndime ndikutete mukachese kunyumba basi. Usadziwa. Akuti amayi lukonko ndati ii mangochukula peni. Amayi wakumva. Ali kunyumba kwa. Ii tacheza bwino kwambiri. Ayi tasangala. Kwa ulendo menda kumana inu ndine. Mujama cha South Africa uja. Uko nthawi mweje. Tikumana nthawi imene jatu. Okay. Ndemene mafosa kuti amayi alipo. Ineso ndikuti amene ukhangata lotatu. Amayi ali nyumbamo. Ndi awo mukona apa. Ndiyo tadalatu. Azakhale awale apo. Ayi ife tasangala kwambiri. Muzibwera bwera. Koma ili ndiloseguka. Muzimasuka tikhale kucheza metachezera panja munthu. Ili jandikale. Ndene ndosakhalitsa. Nthawi yomwe ita. Mangodutsa. Akutisakujeza nzabwera. Osachedwa. Atisakuchedwa. Zayeza nibwera ulendo wina. Ife Hayi, ndidzayeza ulendo wina. Ndithu achimene. Ife tikuthokozeni. Ndasiye panja. Akuperekezana nawo. Mina mukapeza business. Ndikubwera Zakhali. Ndaperekeza. Ngati mukumbukira za maorders ja mukonza. Ndikubwera. Iyayi. Omasukatu. Bambo. Tinaona ndikale koma ntaimisa. Asika takamba nkhani ayi amasuka kwambiri. Ndanzano ati? Tumacheza koma leso tachezaso mmetati basi nditi chibali chipitirira. Fuka ana masuka ndithu. Amu ujeni. Coca-Cola ubwera koma totenthatu. Lero pano pasindiudzifunanso. Kamese mmatifuna Coca-Cola? Mamufuna koma pano pai. Kaya mimba mwangotani ndangomva china chaka kuti bvindu. Iya, yalipo tumuwira zakhali. Tibukula tu china chilichonse chimachitika. Musadwale tu. Ayi ndithudi. Musadwale. Tu. Sono chonditsatira mpaka na kunyumba? Ase. Choto kumanenda amuna no. Choto kumanenda amuna mpaka unozafotokosera nkhani za ndrama za iwe ndine. Ukulemba mtima mala nkulu abe chikwangura ndipanga chichi. Sise mawu. Tikukweza mawu. Sindingatsise so mawu ya anthu akhoza kumamvamva. Ukulemba mtima mala nkulu chikwangura ndichita chichi. Nde unaona nkhani yobwere nayo kunyumba kwanga. Unandiona ngati ndinopusa. Kunyumba kwanga undiopseza makhombo khabanga. Ola baraka pako kumene. Ndikuza ndawa zangu zifuna. Iwe. Ndaja ndrama zathu. Koma zanga suja. Uyaluka. Uyaluka ndi mayako mwaje. Muyaluka nonse ndikuyaluzana. Mwamva. Simwajira ndrama ine. Mwamva. Takaonani. Kwa mndu kwakuba kwambiri. Basi kubana kundimbira foni, basi kumanamisa ayi ayi. Ofuna ndibenga. Nditsatira pakho. Undisokonezere banje. Ndibajira chani. Akhoza kumva kumene nkatimu ndibena ntchito. Mwamva. Zanga luzifuna panopa. Sungati manga chipongwe ina iyayi. Basi tubambo ndikuyota ya madzi panja. Osauza nyumba iba. Ayi. Ndichite ya panja. Koma mlakalo. Pepani. Zakali mlibino bwino? Iwe ndio sala mkule. Iwe usaelekeze. Kazima ikakubali. Chifukwa iwe besa matuma mwana wako ule sali bendama ile. Ndazakhalanga pakana kumbanga iweyo. Iwe kundinena ine iwe. Udanza iwezo ndikoza kunchulaso iweyo ka 1000. Iweyo. Awo ndazakhalanga. Lazima itachuka. Patuonani. Iweyo umatuma asukwa azanibandama ine. Awasisakuze. Sisakuze kuti chani? Sisakuze nkulu zodya mwana zimba zimapota akulu. Sayo kwenda basi batananena kuti ndapita. Tiona ndapita. Kazima ikakuba. Mbava. Karundo ndikatsitse. Na sitapa tagwiza za ndalamazo. Ndikatsitse. Musadandaule. Komano usakandiwalira trouser ndi sabato, right? Ngaitite. Yeah. Achimwe, kale nasazikare, nathokoza sio kwambiri. This is mga funa kuisa za ndrama. Mangu panga mwachangu. Business iti.